Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Kuki Channel a Pathen in Kuki chate hi eikou ahitai ti hi neocha hin seiu hitin, chule Pathen thu a thakhatna pankhom thei ding dan ho jong hin seiu hitin. Pathen in iti eikou ham ti ahile, Pathen hin tua hi ama thu a jong hi, ama langa jong hi thakhatna pangkhom thei dinga hi Kuki chate hi eikouve ti ahin, ahile hichea hi iti ipankhom thei uva, ipankhom uva ahile ichan geiya phatchomna inei diu ham ti hi tuni a hi houlimna neocha lunggel ho share hin bol u hitin, chule tuni a hi thudoh jat chom chom jong hung um maithei ahin, hiche ho hi ahe hon comment a hin bol u hitin, ajeh chu kahet lou ho jong um ahin, hiche thudohna ho jong hung kinei ding ahin, hiche ahe ho chun lungset tah in comment a hoitah a hin jihpeh diuva tepna kahin nei in ahi. Tuni a hi, hiche i topic uva hung lut u hitin, phat masa a jong chu kana sei ahitan, mi tampin request nahin thah bol kit jeh uva chu, hiche hou chungchang ho hi hung kithah sei kit ahin, amasa a chu politics chungchang jong kana sei in, anina a chu hou chungchang jong kana sei ahin, hiche chu ina vet lou dan u ahin, ahinla ave lou lai hon jong nana nung vet thei u ahin, ahilou ahile hichea hou chungchang ho hi tuni a hi avel a in sei diu ahin, population chungchang jong isei tauvin, lamkai ho chungchang jong ana kisei ahitan, ana ve nailou ho chun, ana nung vet leu chun hapta ni ham khat bep chena lai ahin, hiche ho jong chu nana nung vet kit thei u ahi. Aban le eiho gamsunga hi i umna ho, i map ho jong hichea hi kana vetsah tan, Kuki Homeland kiti hi hoilai lai mun ham? Ahile hiche lai mun ho jouse hi Kuki Homeland ahile, athal choi langa la akikitoh jou tapon, ahithei ahile tua hi hiche lai Kuki Homeland sunga um Kuki chate ho se beh hin Bible kichoi jin thakhatna pangkhom u hite ti hi tuni i topic u ahin, hiche Bible choi ho, thal choi ho thakhatna apankhom thei talouva ahile chun, Bible choi hon iti pan ilah uva, hiche thal choi hin lang thal choi lou hijongle, Bible choi hijongle, hiche ho se beh hi thakhatna hichea Kuki Homeland a cheng sese hi thakhatna ihin puikhom theina diuva Pathen thu a hi iti pan ilah khom thei diu ham, hichea hi ipi ham apoimona ti ho hi tuni a ihin sei diu ahin, thal choi a pankhom a gamlah jeng thei ahipon, Pathen thu a ilut uva, Pathen a kona hoitah a ithum uva, hoitah a pan ilah khom soh kei uva ahile thal sanga jong Pathen thu hi hat jo ahi ti hi tuni a ihin sei diu ahin, hichea jong hi phat masa a hou chungchang ho kana seina a jong chu, Pastor ji ho, me joh lou ding, van joh lou ding ti ho kana sei in ahile mi tampin hita chu comment ho jong nahin bol uvin, hichea kasei nom pen chu ahi ahile ahilchetna neocha ga nei inge katin, ana ngaithem uvin lang. Hichea pastor ho hi, hiche mission jat chom chom um ho jouse hi thakhatna kium khom hen lang, Kuki kahi e ti ho jouse hi mission khatna hi kium khom hen lang hile pastor ho hin government ho sanga jong alo hung tam jo ding, ahung tam jo teng le pastor in Pathen thu bou ahin boipi ding, Pathen thu bou ahin boipi teng le aji acha vahna ding jong chu ijat ham khat sum ho ahin nei ding ahitan, ahin nei teng le chun, pastor in aji acha ho natoh ding chu ahin phal lou ding ahitan, akhuti teng le chun amaho hi Holy Family, amaho hi pastor inkon khat ahi ti chu mi jousen jana kinei ding ahin, ahinla tua hi ikikhentel jeh uvin lamkai tile hen hou lamkai ho, anu, hou langa lamkai khat kihi jongle mihem khat akihi jeh a chu neh le chah lou thei lou ahin, neh le chah hol lou thei akihi pon, pastor lo a chu ahung kilhin lou teng le, aji achaten jong abol thei thei, atoh thei thei, atoh u ngai ahin, hita chu atoh vai le chun min ahin mu nem ji, min ahin musit ji ahin, leiset chunga chu pastor kihen lang ahilou le, akoi chu kihi jongle mihem kihi ahin, hijeh a chu hiche tobang chu toh lou thei lou ahin, pastor ahi jeh a chu mi khenkhat chun janante hijongle mi khenkhat chun sum le pai ahou jeh a chu pastor ji le chan hiche tobang chu ahin bol teng le, a pastor chan gei a chu ahin vetnem nau hung um ji ahin, hijeh a chu hiche vai mun khat na kiding khom thei lang, mission khat na kipang khom thei hen lang, pastor in alo ding bang hoitah a lo thei hen lang hile chun hiche ho chu um lou ding ahi tia kana sei thu ahin, hiche chu ahethem lou ho themkhat i um jeh uva chu, neokhat i hetthem na diuva i hin sei thei u hiche chan chu ahin, tua hi neocha Manipur gamsung bou adang ho Kuki homeland dang ho chu ga dalhau hitin, tua hi Manipur gamsung bou neocha ga ve kit leu hen, hiche Pherzawl ahin, Churachandpur District ahin, Chandel ahin, Tengnoupal ahin, Senapati ahin, chule hiche Kangpokpi ahin, Noney ahin, hita chu hiche ho jouse hi eiho thinglhang mi ho chenna ahin, Tamenglong ho hi alangkhat na chu ga sei dinga chu, i sopi ho, Kabui ho chenna hijongle thinglhang mi ahiuvin. Aban le Jiribam, Jiribam a jong hi eimi kium ahin, hita hi kium soh kei, agam Manipur gam mong mong jong hi i vet nai le chun Christian kitam jo hiche Ukhrul ahin, Kamjong ahin, hiche ho jouse jong hi thinglhang mi chenna ahin, Meitei ho chenna hi ga ve leu hen hiche neocha, khutbeh ti jong hilou, aneo a neo hiche bou hi mihem hihen lang le chun alungchang ti bou ahin, hiche alungchang pen bou hi Meitei ho chenna ahi ti chu i het soh kei u ahin, hijeh a chu tua hi Meitei hon atup le adoi pen chu ahile politics jat chom chom a hi bol a, hita gam ho hi kehlet be ding ti hi amaho tohgon ahin, hiche chu tu chunga i boina pen u ahin, tua jong hi ka hetthem lou khat i topic uva i lut masang uvin neocha hin seisao jep leu hen, hichea hi ka doh nom khat chu Christian in symbol ahilou le hou jat chom chom, religion jat chom chom hin, i tahsanna symbol jat chom chom hi kinei ahin, hou symbol jat chom chom kinei ahin, ga ve leu hen Christian ten ipi ham i symbol u i ti ahile cross ahitan, hichea hi Christian symbol ti ding ahitan, aban le Judaism, Judaism ho a hi ni aumin, i hetthem diu khat chu hiche hi khat ahin, aban le hichea hi anina ahi kit in, hiche Judaism a ahi kit in, aban le Hindu ho a chu hichea hi um kit ahin, Hinduism a um kit ahin, Muslim ho a jong hichea hi Islam, Muslim ho a ahi kit in, hita chu hou jat chom chom hi um ahi, Christianity kiti a jong hichea jong hi Christian a jong hi mun ni langa um ahin, ahinla hichea ka hin doh nom pen chu eiho Kuki chaten KNA flag i mu soh kei diu ahin, KNA flag a hi hiche tobang color hi kipe ahin, chule hichea a symbol pen a hi alai a hi ga ve leu hen, hiche alai a um pen hi hichea Judaism symbol hi i lah u ahi. Hiche hi i vet nai jongle ijakai hi kitoh chet jeng ahin. Hiche Christian i hiuva ahile, masanga chu Judaism a i um u ham, ahilouva ahile, Kuki te hi Judaism i hiu ham, hiche vang hi hetchet nom aumin. Hijeh a chu ahechen hon hoitah in video a nin thot thei uva hijongle nin thot thei u ahin, ahilouva ahile, itiham khat a audio a convert na bol uva, WhatsApp ho vel a nin thot nom uva, ahiloule Facebook group ho a jong ahilchetna nahin bol thei uva hijongle, hiche chu tu chunga ken request kahin bol khat, Ahin, hijeh a chu tu chunga eiho flag a hiche ikoi u hi alim hoi isah man uva hi ikoi u ham, ahilouleh hiche hi ajeh ipi ham ti vang hi kahet nom in, hiche hi kahechen thei hih in, hijeh a chu ahechen hon hoitah a hilchetna comment a type dinga jong chu asao val le iti uva hijongle audio ham, video ham khat sem u hitin, WhatsApp group ma ahilouva ahile Facebook group langa jong chu post nahin bol thei u. Hita chu post nahin bol uva hiche va kona chu kihilchetna khat vang hi kadei ti chu tunia ka question chu ahin, aban le hiche i topic uva ilut masang uvin neokhat hin seibe kit ing katin, hiche va hi mi tampin thudoh nahin nei diu ahin, hijeh a chu hiche hi kahin sei masat ahin, loichan phatah aum lhonin, amani hoitah a kigop lhonin, ahinla phat ahung chal jingin ahile, amani kihetthem louna jal a chu aloipa hin, hita chu aloipa khat hi athat e, tia jong hi story jat chom chom, thusim jat chom chom ho jong hi aumin, hijeh a chu hiche va iga het thei pen u chu ahile, hiche va hi loi phatah chu itih laiya jong hiche tobanga hi kithat lou ahin, kithatna ho hi imu diu ahin, hiche tobanga hi kithat ngailou ahin, ahinla loi phalhem ho chu hiche tobang thusim tobanga hi um ahi, ahinla loi phatah chu athi chan geiyin hoitah in dihtah in apang e ti hi mu ahin, tunia jong hi eihon hiche tobanga loi phalhem hilouvin loi phatah tah ho banga hi pan ilah diu ahi ti chu amasapen a kaga tep nom ahin, ajeh chu hiche i topic u toh kirelate ahi. Hiche i topic u toh kirelate ahi jeh a chu hiche kahin sei ahin, hiche va ihetthem diu khat chu mi khenkhat in nangin hitia hi naseiyin, loi khat in loi, aloi mama athat e tia hi nasei e tia jong chu nasei maithei u ahin, ahinla hiche chu loi phalhem, mi phalou ahi. Satan thil khat chu ihetthemna diuvin, na black aum ahile white jong um teitei ahi ti chu, mi pha aum ahile mi phalou jong aum e ti chu ihetthemna diuva ihin sei u ahin, tua hi i topic uva hung lut leu hen. Hiche va hi Pathen in Bible a, Bible sim jing ho chun ihet diu ahin, Bible a ana kisei Pathen in athu a ana jih ho, ana thusei ho, Bible a ana kijih ho, point li ho ihetthemna diuvin hin sei kit u hitin, hiche hi ihet jing diu ahi. Point khatna a chu hile, "I will make a way for you," ti ahin. Pathen in hiche ho li hi hoitah in hen, hiche na lampi chu amasan kei lam hin jon phot leu chun, na lampi chu ken nasempeh nange, ti ahin. Anina a chu ahi ahile, na galmi ho chu lethuh hih in, na galmi lethuh ding aphuba la dingin kei kaum nai, tia jong Bible a kimu ahi. Athumna a chu ahile, "Prayer is the best medicine," ti ahin, lethuh sanga chu eiho Christian a dinga ikitoh theina pen u le idam theina ding pen u chu taona hi ahin, hijeh a chu taona hoitah a nei ding, lunggil tah a, titah tah a, hoitah a itao uva ahile, Pathen in ijakai eipe thei e. Hijeh a chu taona hi eiho Christian te a dinga damdoi phapen ahi, ti chu athumna ahin, alina a chu gave kit leu chun, "Trust my timing," ti ahin, Pathen in ijakai hi a timing akoi soh kei ahin, aphat hi Pathen in iteppeh jing u ahin, tuchan geiya jong hi koiman ithi ding hun koiman ahet lou ahi, ahinla Pathen bouvin ahet ahin, Pathen in ijakai hi nangin hiche nanei ding ahi, nangin hiche nachan ding ahi ti ho ijakai hi timing Pathen in ifix peh ahin, hiche ho timing ho ahoi theina dinga chu taona hoitah a inei diu, medicine hoitah a ineh u ngai, damdoi hoitah a ineh u ngai, chule mi lethuh ti ho hi imoh bol lou diu ahi ti chu hichea kona point li ho hi iga sei thei u ahin, chule hou khatna umkhom phatchom dan, tuhin i topic uva hung lut u hitin, hou khatna umkhom phatchom dan hi ipi ipi ham ti chu hin sei leu hen, tua nam boina ahilouleh gam boina a i tha i jung ahilouleh thal choi a, chem choi a, panlah ding tia i sei sang uva hi hoitah a, hiche ho jong chu bol thei ahi nai, bolmo ahipoi, ahinla hichea hi hou khat na kipang khom thei hen lang hile chun i dan u hung kibang intin, i dan u ahung kibah teng le, hitia chu i chondan ho, i thilbol dan ho jong abona hung kitoh ding ahin, hou kibang, hou i hung kibah teng le chun, khat le khat, hitia chu i Pathen hou hung kibang ding, i lunggel u hung kibang ding, i gindan ho hung kibang ding, aban le i lunggel ho i jakai chu khat in khat e hitia hi bol ding ahitai tile kihettona jong hi tua sanga jong hi information hi gangjo ding hoitah a, kijiltilna ahilouleh, ipi lang chu hijongle panlah ding dan ho hi i jakai hiche hou khat na hi kium popo hen lang hile chun information i jakai hi kitup thei ding ahi ti hi mu ahin, chule hou in kaina ahi, ahithei chana i umna uva hi Sunday school hi hoitah a nei ding ahi. Mihem khat chun mi khat soh inge katin, milen khat hinge, panmun khat nei inge ti ahile, amasapen a leiset chunga chu ipi i bol uvam tile, lekha sim, education poimo ahi. Ahile hichea eiho Pathen hou chate ihi tauva ahile chun Pathen lampi hoitah a i chateu i hinkho khah na diu chu ipi ham tile Sunday school ahi. Hijeh a chu Sunday school hi hoitah a, nitna hoitah a manchah a, Sunday school a kona hi i chateu Pathen thu hoitah a hin tilkhou ding hi, hiche hi poimo ahin, ahinla tua hi i hou dan u hung kibang talou, khat in achom kiging, khat in i hou dan achom, khat in i gin dan ajat chom ahi teng le chun i chateu jong alunggel u kibang theilou ahin, hijeh a chu hou khat na hi pankhom dan kithem hen lang, hou khat na hi kium hen lang, i hou dan u le i gin dan ho, i lunggel ho hi thakhat na hung um thei popo hen lang hile chun chem choi sang, thal choi sanga jong hi Bible choi hi ichan ham khat na i masotna diu lampi hiche chu ahi ti hi ahin, hou khat na i hung um teng u le chun kihettona hi hung um thei ding ahin, ahile tuhin kihettona hi ipi a poimo ham ti neocha ga sei leu hen, kihettona phatchom dan hi kilungsetna ahung pungin kilungsetna um thei ahin, mi khat chu kilungsetna ti chu mi khat chu na hetlou khat chu mi khat in ga vo u ahilouleh hichepa khu ga beng u tile na hetlou jeh a chu na ga mo beh ngam ding ahi. Ahinla hoitah in hin hen lang, na loi na pai khat chu, hoitah a na het khat chu mi khat in hichepa khu ga jep mo, hichepa khu ga vo u tile na vo nom lou ding ahi. Ajeh chu ipi ham, na lungset ahi, na loi khat chu hoitah a na het ahi jeh a chu na vo ngam lou, na lungset khat ahi jeh a chu na vo thei lou ahi. Hiche tobang chu ahin, kihettona ho hi ipi a hung, iti kihettona hou khat na um jeh a chu iti kihet khom thei ding ham tile khompi ho i nei uve, na fellowship ho i nei khom ji uve. Hiche ho i nei khom chan a chu koi kho na hi ham ahilouleh hoilai mun a na um ham, ipi a na na toh ham ti ho hi ijakai khompi hin nei a i hung kisuhto teng le hin kihettona, kingailutna hi hung pung ji ahin. Tua jong hi kihettona hou khat na i hung um uva, hichea chu kihettona ho hi ahung um teng le kilungsetna hung um, kingailutna ho hung pung, kihetthemna ho hung um, khat in khat boina kithopi thei, khat in khat aboi teng jong le hita chu kitosot thei ahi. Hiche ho chu hou khat na um khom lou apoimo dan khat ahin, tua hi, kho khat te chu hahsatna neh le chah lang hihen lang ahilouva ahile, sil le chen a boina hahsatna toh jong le hou khat akihi lou jeh a fellowship akinei khom lou, akikimuto khah lou, akikihet khah lou jeh a chu kithopi thei lou ahi. Ahi ding bang tah a chu nam khat ihina jal a chu mi khat in hiche ahi ti te ti teng le bou, i ga kithopi thu ahin, ahinla kingailutna tahtah um thei lou ahi. Ahinla hou khat na ki um hen lang hile chun hiche kingailutna ho jong chu tua sanga jong hi nasa jon tin, kihetthiemna jong hi tua sanga hi hung sang jo ding, khat le khat kikah a jong hi kiboina um lou ding ahi. I het lou khat chu mi khat in hiche pau ga kap lih u, hiche pau ga that u ti jongle kithat ngam ahi. Ahinla i het khat chu kithat thei lou, kithat ngam lou ahi. Example a hiche neocha ga seisao be leu hen, insung khat a na chenkhompi na inko chu ipi bola na ngailut ham? Ajeh chu na neo a pat a na hung chenkhompi, na neo, leiset chunga na hung pendoh a pat a chu amaho toh, anopna hihen lang, ahahsatna hijongle, kinan lang, kijep uvin lang ahilouleh kiphun jongleu chun, hichea chu insung khat a chengkhom na hi jeh uva chu kikhen thei louva hita chu na hung khosah tou va ahile, hichea chu na kingailut u, ka u ka nao na hi, ka thisan kibahpi na hi tia kingailutna hung tam chu, na insung mi na jep sanga chu apolang mi na jep ma chu na pohnatna lhom ding ahi. Hiche tobang type ma chu eiho jong insung khat, houin khat a i hung kikhop khom uva, hoitah a i hung pan khom teng ule chun, koi mi hijongle khat ahin toh khah uva ahile i kipohnat nau jong hung sang ding, khat le khat kilungsetna, khat le khat kingailutna ho jong hi hung pun be ding. Hiche ho chu ahung pun be teng le chun Christian chondan toh jong hung kitoh intin, i nam sung uva Pathen in phatthei i bohna jong hung sang intin, Pathen in i nam sung u hin choisang intin, i lampiu jong hung chang thei ding ahi ti chu neokhat tunia hou khat a i umkhom lou hi apoimo tai ti hetthemna diuva ihin sei u ahin, hichea i map u jong hi achaina dingin gah ve kit leu chun, hichea hi tu le tu a hoitah a hou khat a um thei, hou khat a vang chu aum chet hih uvin, ahivanga atamjo pi hi hou khat a um chu ahile Mizoram gamsung hi ahin, Mizoram gamsunga Presbyterian ho hi i het thei diu khat chu ahile, amaho hin government Mizoram in hahsatna, sum le pai a hahsatna atoh teng jongle Mizoram government hin Presbyterian henga hi loan ala ti chan geiya jong hi kimu ahin, hijeh a chu Pathen a hi hoitah a min kipehna ahin nei teng le sum le pai jong hahsatna ima um ji lou ahin, hiche tobanga chu Mizoram mission khat in Mizoram government jeng jong loan apeh thei ahile, Kuki chate hichea asanna sese a cheng ho jouse mission khat a i hung pankhom uva, hichea hi Pathen khat a i hung pankhom uva, i hung lung kitoh tah a hichea hi mission khat i hin sop uva ahile chun Indian government sanga jong i khantou joh diu ahi. Hichea hi politics sese ahilouva ahile, nam sepai sese a hi kingap ahipon, mipi hon Pathen a kona jong hi ichan ham khat pan i lah u le, hiche ho government ho ahilouva ahile, thal hem le jat jat choi ho sanga jong hi Bible choi puma hi i nam sung u hoitah a i semtup uva, i nam sung u hi ichan ham khat a khantou machalna i nei thei u ahi ti chu tunia i main motive pen u chu ahin, hijeh a chu hichea Kuki cheng ho jouse hi mission khat a ki um thei hen lang hile, India a cheng hon jong Burma a cheng ho jong kihen tin, Burma a cheng hon jong India a cheng ho hin hen tin, Bangladesh cheng ho jong kihen tin, Bangladesh hon jong India a cheng ho hin hen tin, Bangladesh hon jong Myanmar hen tin, Myanmar in jong hita chu Bangladesh kihettona hi abai a bailam ahin, ahinla Pathen a kona hi i jamang soh kei phat uva, eiho kikah a jong hi neocha ahin, Manipur gamsunga jong hi Kuki ten Pathen hou kahi iti vang uva hi mission jat chom chom a i hung kikhen jah uva ahile, amaho kho chu koi mission ham, amaho kho chu ipi mission ham ti hi kiboi a kiheto lou ahin, ahinla hichea hi hou khat na kipang khom hen lang hile chun Manipur gam keu hilouvin Mizoram ahin, ahilouleh Myanmar gam ahin, Bangladesh ahin, hiche ho jong hi aboncha kingailutna jong hung pun be intin, khat le khat kikhotona, khat le khat kidopsan tona jong hi, hiche sanga hi hung hoijo thei ahi ti chu tuni Kuki Channel a iga kihilchet thei nau le, ahou apoimo dan le Pathen in Kuki chate eikou nau hi ipi lang panga eikou uva, ipi a hi phachom dinga tuni a hi Pathen in eikou ham ti hi ihetthem na diuva, Pathen ni ahi toh lhona chu neokhat hichea eiho nam sung khantou theina ding le dam theina dinga iga houlim thei nau hiche chan chu ahin, ihetthem soh kei diu katahsan in, aban le injou a kahin doh, eiho Kuki chan, Kuki KNA flag a Judaism symbol aumna pen chu ahithei ahile hiche vang hi answer kadei ti chu achaina a kahin sei thei ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei hin boh jing tahen.